Hi pawb, Siôn dwi'n athro yoga a meddwl.org neu mindfulness. Fi wedi bod yn dysgu am rhyw 4 mlynedd nawr. A yn fy mhrofiad i, nes i ddod ar draws meddwl.org a yoga rhyw 10 mlynedd yn ôl nawr fi'n meddwl. Ar y pryd o'n i'n rili dioddef efo gorff pryder o'n i mewn ugeiniau cynnar fi. A oedd e ddim tan nes i ffindio meddwl.org yn benodol nes i ddechrau gwella rili o'r gorff pryder yna. Nes i ddechrau yn gwneud meditations, jyst rhyw 15 munud y dydd chi mod. Nath e wneud newediadau mawr mewn bywyd fi. Nawr fi'n rili brwdfrydig am dysgu'r pethau yma. Ymwedig i pobl, fi'n meddwl bod yn gweithio yn rili dda i pobl sy'n falle'n dioddef o gorff pryder, neu stress, lot o stress yn y corff. So, o'n i eisiau jyst dilyn ni, neu arwain ni trwy myfyrdod byr nawr os ych chi eisiau ymuno efo fi. Yn Saesneg maen nhw'n galw hwn the body scan meditation. So, pwrpas y myfyrdod yma yw jyst i ddod yn ymwybodol o'n corff ni a pob rhan o'n corff ni. Wrth i ni teithio trwy'r corff, mae'r myfyrdod yma yn gallu helpu ni allu ymlacio darnau o'n corff ni lle ni'n damlan i tensiwn. Mae hefyd yn helpu ni jyst i gysylltu mwy efo'n corff ni. Os ych chi'n rhywun sy'n gwario lot o amser lan y pen, lot o meddyliau, lot o becso, mae myfyrdod yma yn berffaith really, i ddod mas o'r lle na o'r pen a mewn i'r corff. So os ydych chi moyn ymuno efo ni, ni'n mynd i fod rhyw 7 neu 8 munud yn y myfyrdod yma. Mae fe'n well i wneud yn gorwedd lawr os oes modd i chi arwedd lawr ar hyn o bryd. Falle bod chi moyn gorwedd lawr mewn gwely chi. Falle bod chi moyn jyst gorwedd lawr ar mat yoga ar y llawr neu jyst ar y carped. Jyst rhywle lle chi'n mynd i fod yn gyfforddus. Falle bod chi eisiau ffindo clustog i'ch pen o falle blanced jyst i wneud yn siŵr bod chi'n teimlo'n rili gyfforddus. Unwaith i chi gorwedd lawr yn gyfforddus, allech chi adael eich traed chi jyst cwmpo mas i'r ochrau, y dwylo, dod i'r ochrau hefyd. Os ych chi ddim wedi yn barod, allech chi cael llyged. Wnawn ni ddechrau efo'r myfyrdod yma wrth dod yn ymwybodol o synau. Pa synau chi'n gallu clywed ar hyn o bryd? Beth yw'r sŵn mwy o bell i ffwrdd chi'n gallu clywed? Falle sŵn adar yn canu tu fas neu ceir. Pa synau sydd falle bach yn agosach? Falle synau tu fewn i'ch stafell chi. Falle bod chi hyd yn oed yn gallu clywed sŵn eich anadl, neu sŵn y galon yn curo. Wnawn ni ddechrau'r myfyrdod yma wrth dod yn ymwybodol o'r llaw dde. Pa teimladau sydd yn y llaw dde? Falle bod yn teimlo'n drwm neu'n ysgafn. Falle bod yn teimlo'n aur neu'n dwym. Falle bod yna ddim teimladau o gwbl. Jyst dewch yn ymwybodol o beth chi'n teimlo. Oedd yna bys bawd dde. Yr ail bys, trydydd bys, y 4edd bys, a'r bys bach. Wedyn dewch yn ymwybodol o'r arddwrn dde. A'r fraich dde. A'r penelyn. Wedyn yr ysgwydd dde. Pa teimladau sydd yn yr ysgwydd dde? Os modd ymlacio ffyma. Wedyn ochr dde y fres. Wedyn dewch yn ymwybodol o'r bol, y bola. Mae'n naturiol i teimlo tensiwn fyma weithiau. Cofiwch, ni ddim yn trio newid unrhyw beth, jyst yn dod yn ymwybodol. Wedyn, glin dde. Tu ôl y glin. Pen glin dde. Tu ôl yr pen glin.
darn is, y cais dde, traed dde, a'r bysedd traed, 1, 2, 3, 4, 5. Wedyn holl ochr dde y corff. Teimlwch holl ochr dde y corff. Sylwch os mae'r ochr dde yn teimlo'n wahanol nawr i'r ochr chwith. Wedyn dewch yn ymwybodol o'r llaw chwith. Pa teimladau sydd yma. Falle bod yn teimlo'n drwm neu'n ysgafn. Falle bod yn teimlo yn oer neu'n dwym. Cofiwch i ni jyst yn dod yn ymwybodol. Wedyn y bys bawd, yr ail bys, trydydd bys, pedwerydd bys a'r 5eg bys. Yr arddwrn chwith, y fraich, penelyn chwith, yr ysgwydd, os modd ymlacio yr ysgwydd chwith. Ochr chwith y frest, wedyn y bola. Pa teimladau sydd yma. Glin chwith, tu ôl i'r glin. Penglin, tu ôl i'r penglin. Darn is, y cais. A'r traed chwith. A'r bysedd traed, 1, 2, 3, 4, 5. Wedyn holl ochr chwith y corff. Teimlwch holl ochr chwith y corff. Wedyn dewch yn ymwybodol o'r cefn. Y cefn y pen yn cyffwrdd y llawr neu'r gwely. Y talcen, llygad chwith, llygad dde, boch chwith, boch dde. Trwyn y ceg, tafod, y gwddf, a'r galon. Dewch yn ymwybodol o'r galon. Wedyn teimlwch gyd o'r corff. I gyd o'r corff. Ni'n tynnu tuag at diwedd y myfyrdod yma. Os ydych chi moyn aros yma ymhirach, croeso i chi aros. Os ydych chi'n barod i symud, na'ch symudiadau bach yn y dwylo o'r traed. Gadael bach mwy anadl i ddod mewn yr ysgyfaint, falle siglo'r pen o un ochr i'r llall. Falle ymestyn y dwylo'r breichiau dros y pen, cael stretch mawr o'r dwylo lawr y traed. A pryd bynnag ych chi'n barod, dewch yn ôl fyny i ystod. So diolch yn fawr pawb, diolch am ymuno hefo fi heddi yn y myfyrdod yna. Y mwy chi'n practiso, ymarfer y myfyrdod yna, y haws mae fe'n dod. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau.